Esce oggi il mio libro La schiena felice con il metodo Benedetti. Risolveremo una volta per tutte il mal di schiena, il dolore alla cervicale e la sciatica. All'interno del libro troverete tanti esercizi da poter fare comodamente a casa e vi svelerò tutti i miei segreti e consigli. Disponibile in libreria e su Amazon. Ciao a tutti! Hello my friends, today I'm with Pablo Moyano, professional dancer. Let's watch an osteopathic treatment. Oh Pablo, ya que tú eres argentino, vamos a hablar un poquito de español y un poquito de inglés para nuestro público. Perfecto. Ok, puedes sentarte aquí, relájate. ¿Es la primera vez que hace un tratamiento así? Sí. Ah, Sí. primera vez. First Siempre time hice- doing siem- this kind of treatment. Sí, siempre hice separados. Ujú. Todos juntos. Hoy vamos a hacer un tratamiento completo de todo. Mm. ¿Tienes miedo? No. No. Ok. Relájate. Vamos a empezar con la cervical, tranquilo. Ok, ese es el primero. No te preocupes del ruido, es normal. No worries. And don't be afraid of the noise, it's normal. Sé que estoy en buenas manos. Sí. You can trust me. Mm. Puedes confiar en mí, tranquilo. Mm. Hacemos la segunda parte. Ok, más relajado. Perfecto. Good. Aquí tenemos un poquito de trabajo más para hacer. Te lo hago boca arriba ahora, apenas que te acuestas, tranquilo. We need to change the technique now because it's a stiff muscle. So, boca arriba. Lie on your back. Ok. Y vamos a tratar de cambiar la técnica. We choose another technique, different technique. Ok, don't help me. Relájate. Bien. Ok, good. Perfect. Hacemos un test per la cadera. Ok. Relajado. Ok. Good. ¿Está bien? Sí. Ahora. Gírate por ese lado. ¿Por allá? No, por el otro. Sí. Estira las piernas. Bien. Stretch your legs. Ok. Drop your legs. Deja caer las piernas. Bien, más relajado, tranquilo. Ok. Good. Pesa. Boca arriba siempre. Está yendo bien. ¿Te molesta alguna cosa, no? ¿Está bien? No, para nada. Ok. ¿Tuve algún accidente en el tobillo? Sí, en los dos. El último en el derecho, pero en el izquierdo me operaron hace muchos años. Sí, porque se puede percibir aquí. Sí. Y tuve una lesión en la rodilla ahora. A importante. los días también. Ok, intentamos hacer más una técnica aquí, relájate. Ok, en el pie. Oh, lo conseguimos ahora. Uf, qué lindo. Estaba bloqueado, ¿eh? Sí. Es normal, la más gran parte de los bailarinos hay ese trauma también. Muy bien. Sí, sobre todo porque el tango es como muy unilateral, no es simétrico. Y siempre tengo un lado que se encastra, ¿no? Sí, casi se bloquea más. Ujú. Ok, podemos ir adelante.
Estamos yendo bien. We made an important technique on the ankle because he had a old trauma. And now let's work on the dorsal vertebrae. Adesso, ahora tienes que estirar la pierna. Me salió un poquito de italiano también, así vamos a mezclar todo. Mezclamos todos los idiomas. Ok, relájate, tranquilo. Muy bien. Más una. Relájate. Good. Está bien. La rodilla y la otra, pero te voy a controlar esa también. Relájate. Ok. Y tenemos un montón de amigos en común. Tenemos que saludar a Samuel, Samuel Perón, y Caterina Vaganova, que está muy lejos, que está en los Estados Unidos ahora. Está en Estados Unidos. We send some regards from our dancer friends. We have a lot of friends in common. Okay. Let me check the other side. Vamos a ver qué pasa en el otro lado. Muy bien, tranquilo, relájate. Ok, la parte más arriba. Ok, Qué linda. todo bien. Llegaste cansado el sábado, ¿eh? Sí. Hiciste un montón de entrenamientos Sí, también. mucho trabajo. Estoy Mucho haciendo un trabajo. video para la UNESCO con una celebrity de la Mongolia que Ajá. mide 1,80 m. Que es difícil de manejar bailando. Ok. Déjame ver un rato la cadera. Oh. Bueno. Ahora gírate por este lado. ¿Allá? No, por aquí, por aquí. Ok. Siempre así, no necesito de ayudarme. We are talking about a strong and hard week of trainings with his job. He stressed a lot all the tissues and all the joints and all the muscles, so we have to check all the structures we have. Okay. Drop your head, deja caer la cabeza, tranquilo. Ok, relajado. Bueno. Vienes un poquito más abajo, más abajo, más abajo. Así está bien. Ok. Allora, haga una inspiración. Afuera el aire. Ok. Wonderful. Ok. Siempre dejad así. Eso, relájate. Perfecto. Good. Boca arriba. Otra vez. Llega un poquito más arriba aquí. Está bien. Ya está listo así.
Te giro yo, tranquilo. No tenga miedo de caer, que es normal. Relajado, ok. Deja caer las piernas, ok. Perfecto. Eso estaba más difícil, ¿eh? Sí. Nunca me hicieron sonar ningún hueso. Sos el primero. Porque aquí tenemos el plano A, el plano Mamma B, mía. al plano C ya te vamos a Impresionante. golpear fuerte. Ok. He told very difficult to crack him. It's very difficult to make techniques on him, but we are going well. It's the first time. For the first time. Es Okay, como good. sonido liberatorio. Sí, te vas a soltar Sí. articulaciones que son calladas. Ok. Te puedes girar por el otro lado, boca abajo. Face down. Ok. Otro lado. Está bien. Ok. Puedes poner las manos aquí. Ok. Hold the edge. Ese está bien fuerte, ¿eh? Sí. Sí, porque tuve que bailar 6 meses con la lesión en la rodilla, entonces Sí. se me hizo muy compacta la articulación por forzarla. Sí. You had in the past an important injury on the knee, so it's important now to work on it too. Ok. Te puedes sentar aquí, por este lado. Es igual, lo mismo. Ok, tranquilo, relájate. Vamos a ver qué pasa en la otra parte. Vamos a cruzar un rato los brazos así. Tranquilo, relájate. Ok. Bien. Te puedes inspirar. Ok. Afuera el aire. Great. Ok. Exhale. Ok. Good. Intenta sentarte aquí un rato. Sí. Te vas a poner el ángulo de la cama hasta la rodilla atrás. Está bien, bueno. Déjame un rato si lo conseguimos hacer así. Así, bueno. Perfecto, relájate un rato. Ok. Para donarte a ti es más fácil. Tenemos que soy muy duro. hacer una técnica un poquito más complicada que es muy raro que la hago con mis pacientes. Ahora, relájate. Muy bien, tranquilo, relájate. Ok. Inspiración. Afuera el aire. Ok. Oh, conseguimos. Bueno, finalmente.
Se parece una lucha. Sí, pero sos el mejor. It looks like a fight. a wrestling competition. Ok. He's the best. Conseguimos hacer casi todo. Me falta la última parte, el hombro. Ok. Más relajado, tranquilo. Déjalo conmigo. Bueno. Y ahora, tienes que cruzar los dedos atrás del cuello. Cross your fingers, don't help me. Vamos a levantar un poquito la cama también. Con la camilla un poquito más levantada lo vamos a conseguir. Ok, vamos a lograr esta parte un poquito más difícil de hacerla. Tranquilo, relájate. Ok, más relajado. Oh, bueno. Ese es para los pacientes que son un poquito más fuertes. This is the strongest technique ever. Okay, good. Oh, finally, we made a good job. Conseguimos. Lo hicimos. Thanks for watching and don't forget to subscribe. Ciao a tutti.